Acara ini disponsori oleh Pemirsa, Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Buleleng sayan nincapang pangupaya antuk digelisang nyetak kartu identitas anak utawi KIA. Rauh mangkin antuk nagingin anjeng percetakan kartu KIA, Disdukcapil Buleleng maprakanti sareng samian sekolah SD kantos panta SMP. Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Buleleng sayan rajeg mautsaha digelisang muputang pencetakan kartu identitas anak saking kawentenan anceng 180.000 diri anak-anak sane patut madue KIA, kauningin sane sampun mamargi wau 48%. Disdukcapil rauh mangkin taler maprakanti sareng Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga ring sajeroning ngwentenin KIA masal. Kepala Disdukcapil Buleleng Made Yuwartawan maosang, KIA sane sampun mamargi wau durung akeh, santukan krama marasa KIA puniki nenten madue kawigunan. Administrasi indik anake alit sampun prasida kapuputang wantah ngangge akta kelahiran. Nanging patut kauningin, kawenten KIA puniki patut kaduenang olih suang-suang anak alit, kaangge identitas angga. Wentuknyane sakadi kartu tanda penduduk. Lianan punika, kawigunan KIA taler angge pendataan miwah tertib administrasi sane kautsayang olih pemerintah. Apa namanya, cakupan secara keseluruhan itu saya sudah koordinasi dengan Pak Kadisdik. Untuk jumlah siswa SD, SMP, kurang lebih di Buleleng saat ini yang aktif pas 120 ribuan. Ya, itu yang kita sasar. Dan kita permudah dengan bantuan dari teman-teman di Disdik, ya, terutama di kepala sekolah dan di Korwil, sehingga mereka bisa optimal, tidak perlu orang tuanya mengurus ke kabupaten. Artinya bisa langsung di sekolah, Pak? Ya, di sekolah. Kalau lewat online kan mungkin orang tua mungkin agak sulit untuk mengurus online, sehingga melalui sekolah ini mudah-mudahan bisa, samping mereka mendata kan di sekolah itu siswanya, juga untuk mempermudah. Sistem jemput bola puniki matetujon ngwantu nyangkepin pengurusan mangdane para yayah rena nenten muatang malih ngurus KIA ka kantor Disdukcapil. Komang Yuda, Bali TV.